Malon ngā rurua wha fatu se whapoponga fo ile nei o Tala Fou o le radio Samoa. Wali patia le APC le so le maua mai o se lapta inga le pale mia o Ausetalia Anthony Albanese, mai le pale mia o New Zealand Christopher Luxon, ta wala mai se telefoni le vau ta i lua, e whaatatau i fuafuanga e toi tūsia le reipolo inga e whaatatau, i tangata New Zealand e toi tipoti e se atu ma Ausetalia. Wai mai le ripoti sa whailole le fio Luxon i le mata upu le Direction 99, le ana mo i whaatino i le minstau whamalanga inga Australia Andrew Giles, i le tamu whainga lea e whaafi le mula mata upu ma New Zealand, whaatau tangata New Zealand wa toi tipoti atu e Australia, ona o sori ngā tūla whono ngaonga, e ui o le soifuanga ato o ia tangata na soifuane i Australia nei. Sa wha maunia Albanese o le ato e sila le tuetu sio ia tu la fono, ana ia whailo fo il whatanonga ma le APC, o sila fia Luxon na finangalo Australia na mta upre nei, ai e whailawa fo i Australia ia, ana ia whainga wha vai. I suenga le nisa voio fair trading, le ofisa o whea ngai ma whata o inga tala whea ngai ni sa walese, o whailo mai le sose ofisa malanga i sini, wa taula i ne ia lato suenga i le vasa nei, ina ua tele whaasea ua whai atu whaasanga iai. O le Travel World Sydney, le ielo na ofisa i Arncliffe, pita wa ina lo lato maua le sidia ma le lua se lau tolu wafe, mai ana paanga i tonu le sufitu masina taruai, a e moane lea tai le ini bookings o whai ia tangata. Pa mai taru mai anuari tau sanga taruai na amata anga i atuai whai tionga, ma whaasea e winga i lea pisinisi, ma wale o tuataria telefoni, wale ai seisi le ofisa aina o lo pengta whaelangi o lo iai pea. Ta o foi le ripote le 7 News, o lo sue foi e leo New South Wales nei mta upu, to tere tangata o tautino na whaongala o unanga lea, ma te tongi tupe e leini bookings na whaia. I lalo tu la fono wha pisinisi Australia le tawana tadia ina, e se pisinisi, ni te tongi moni o loa poni au unanga i le i whaatino ina, pe tu ina foi le tangata whaatau. E leo iaisa whaamtalanga ma le Travel World Sydney o ta ua le ripoti, e le manuia foi tau whainga Tala Fou mo se whaamtalanga mai lea company. E nao le se furu walu tau sanga o se tene Tala Fou wali patia mai wama liu le whaalamlawe tau ta vale, na tupu le tu i sauti se sifo sini le pō na pō. Whai mai le 9 News na wala wane leo Horsley Drive i Weatherall Park, ina ua mawali pote se ta vale wanga i ese malena tele, feto a iei ma se la au polite al swurtasi i le pō na pō. O la ta vale le tene Tala Fou swurwanu tau sanga, pēna ta ua na maliwa i lava i lea no fuanga. Tong fitia e paramedics pase se to afasa i le ta vale, ai le tu ngamanu anga, i maawe i le wharema i Liverpool ma Westmead. O lo whai e suenga le temine le mafuanga le nei whalamlawe, ma sauni e foi se ripoti mo le coroner. O wala wina le toi whaafo i ato nisi o ofu pepe whaata wina le whalalo le target i Australia nei ono whaamtalanga i whaapeolo i eipapolenga i le saunga le mui tamaiti. O le Company of Design International o lato toi wala mai le whaafo i ato lava tamaiti ia, Peter Rabbit i Saisis ese e amata mai lava mo tamaiti whato a whanau mai whaasaloa ne le tolu masina ono se furulua, se furuvanu masina ma le lua tausanga. Wa mea le pōlenga ona o tatonu o ofu i olo iei filo o lo lusi e ono tata a iei vai ma lima o le pepe ia mawauna ia tangata ia tau fia lolo na toi whao ngā ma whaafo i atu le target ai toi aveane lau tupe. Ma le tala muli, o le whai o se pū loa o whao ngā le i scooter o se tasi leo sala ta atele watu uina e leo ia i lato umai leo sta ia tū la fono le awala, ma wato i titi ai toru se lau sala ua wha matu atu, ini na yaso watua na iatu a o whaia na ngā ruenga leo, wha i titi ai so i fua a fia ma wha lawe lungo le awala. O wha manatu e leo le au whai e-scooters, tū la fono e au na utangia, e meise o mō rio le ala tele. O le maua leo wha pe ua tele mata upu o feto a iei tangata sa wavari le awala, ma ila tau e wha o ngā ina e-scooters, ma ua manu nu a ti ngā ina i fo i manisi. Tala na le radio Samoa mo le nei asfareile, tātou whelo e fo i le vai asfope a mo le atu eilo tū soifua ma sa mātou wola, manuia le whae unga le vai aso soifua.